Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем кулленех иртеҫҫӗ. Хула кунӗ умӗн хисеплӗ ҫынсене чысласси йӑлара. Ӗнер вырӑнти депутатсен пухӑвӗнче Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртрӗҫ. Ҫак ята Дорисс предприятин канашлуҫи Игорь Рощин тата Валерий Львов боксер тивӗҫрӗҫ. Паян вӗсене пысӑк йышра саламларӗҫ. Эпӗ Шупашкарта пурӑннипе мӑнаҫланатӑп, терӗ хулан хисеплӗ гражданинӗ Валерий Львов хӑйӗн сӑмахӗнче. Вӑл кашни ӑмӑртурах уншӑн шупашкарсем, чӑвашсем пӑшӑрханнине туйнӑ-мӗн. Вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑлармалла пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнтернӗ те тет бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулнӑ спортсмен. Хулан тепӗр хисеплӗ гражданинӗ Игорь Рощин вара ӗмӗр тӑрӑшшӗпех строительство тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Инженер-конструктортан строительство тресчӗн ертӳҫине ҫитнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ Шупашкар историйӗпе уйрӑлми ҫыхӑннине палӑртрӗ вӑл. Чи пысӑк ҫуртсем, паянхи микрорайонсем ун куҫӗ умӗнче ҫӗкленнӗ. Ҫак ларура хула аталанӑвне витӗм кӳнӗ ҫынсене Шупашкар хули пилӗкҫӗраллӑ тултарнине халалланӑ юбилейлӗ медальсемпе чысларӗҫ. Ҫак наградӑна пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн программа директорӗ Маргарита Гартфельдер тивӗҫрӗ.